¿qué es lo que hoy hablamos del gym, hoy hablamos de la gordura? Está bien, está bien. Está un poco hablar de completo esto. todo, ¿no? Un poco completo. Simón, Tengo Simón. una última pregunta. Dímelo. ¿Ustedes saben hacer el sonido del delfín? El sonido del... No. No. No, ¿y tú? No, no sé Entonces, hacer. ¿qué tiene que ver eso? ¿Tú sabes el sonido del delfín? No lo sé. No sé, oye, tamás... Oye, puedo intentarlo, Pues ese fue tortuga. Parezco tortuga coleando. Intenta hacer el sonido del delfín. Es que no sé, como que... Es como un sonido ecoacústico, ¿no? No sé qué. A veces muy agudo. Está guapa, ese fue esponja. Es como para adentro, ¿sabes? Porque tienes que... Pues tía puta no está haciendo ese huevada. Entonces estamos como cojudos aquí. ¡Pendejo aquí! Oye, no trolean en directo. Yo estoy como pendejo. Le damos espacio aquí para que... Le damos espacio aquí para que se entretenga de sus traumas. Te lo juro. Que mientras estemos aquí no se vaya a suicidar, hijo de puta. Y viene, hijo de puta, se ven camando huevadas. No más mi chiste.